Beterima kasih ke semua pengawa nuan. Nuan ngamat ka pengrindu nuan ke aku. Enda layak ku meda mua nuan. Tang nuan ngangkat ka ku. Ba nuan ku berega. Nuan sanggup nyerah diri lalu nebus ku. Nuan ngemaru ke diri ngambi semaku lalu sepakat enggau ku. Naka meh pemesai pengerindu nuan. Maya meh ku malas rindu nuan. Ku nyerahka pengabis atiku. Rinduka nuan sepanjai idupku. Beterima kasih ke semua pengawa nuan. Nuan ngamat ke pengrindu nuan ke aku. Enda layak ku meda mua nuan. Tang nuan ngangkat ka ku. Ba nuan ku berega. Nuan sanggup nyerah diri lalu nebus ku. Nuan ngemaru ke diri ngambi semaku lalu sepakat enggau ku. Naka meh pemesai pengrindu nuan. Maya meh ku malas rindu nuan. Ku nyerahka pengabis atiku. Rinduka nuan sepanjai idupku. Naka meh pemesai pengrindu nuan. Maya meh ku malas rindu nuan. Ku nyerahka pengabis atiku. Rinduka nuan sepanjai idupku. Ku nyerahka pengabis atiku. Rinduka nuan sepanjai idupku. Shalom, selamat pagi ngagai kita semua. Nama berita? Okey, selamat pagi. Kita ke di rumah dia tapi bala jari, tapi jari enggau bala diri sebilik. Amen. Boleh tapi jari? Tuhan enggau ngiring kitai semua. Amen. Udah sedia kita pagi tu deka muji Tuhan? Okey, haleluya. Nan nan ngira di di dini pun kitai pagi tu sama ada di rumah, di endur kerja tauka di pusat pusat kuarantin. Tuhan bisi enggau kitai pagi tu. Iya merekatka gempuru kitai semua. Haleluya. Sebedau kitai agi lagu puji sembah, aram kitai besampi. Aku ngiring kitai dalam sampi. Oh, haleluya Tuhan. Haleluya Yesus. Tuhan Allah Taala Apai dalam surga, Apai ti disembah kami di dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Tuhan, pagi itu Tuhan kami berterima kasih ke pemanah nuan Tuhan Yesus ti udah meri kami hari ti baru. Ti udah meri kami seput ti baru Tuhan. Lalu sehari tu Tuhan kami deka muji ngangkat ke nama nuan Tuhan Yesus. Terima kasih Apai Allah Taala, puji ke nama didi dini pun kami anembiak nuan pagi tu Tuhan. Ti bisi enggau kami gempuru live streaming pagi tu Tuhan. Nuan enggau diri nyertai kami semua Tuhan. Awak ke Roh Kudus nuan Tuhan ti bejaku enggau kami Tuhan. Awak ke Roh nuan Tuhan bekereja di dini endur kami mega Tuhan. Nuan negu ati runding kami Tuhan Yesus. Terima kasih Apai Allah Taala. Puji ke nama nuan Tuhan. Pagi tu Tuhan aku besampi ke tim kami puji sembah. Awak ke Roh Kudus nuan Tuhan ti nguna kami. Awak ke kami Tuhan terus nyari jari kaki nuan Tuhan. Awak kami terus melayani nuan Tuhan. Awak ke setiap utai disembah kami pagi tu Tuhan. Nak beri puji, beri piring puji sembah kami tengerindu ngelantang kati nuan Tuhan Yesus. Terima kasih Apai Allah Taala puji ke nama nuan Tuhan. Oh haleluya Tuhan ku besampi mega ke hamba nuan pagi tu Tuhan. Ti deka bekunsi ke jaku nuan Tuhan. Awak ke nuan Tuhan ngena ya Tuhan Yesus. Awak ke Roh Kudus nuan Tuhan mengurapi ya Tuhan Yesus. Awak ke nuan ti bekereja nengah jaku nuan Tuhan Yesus. Terima kasih Apai. Puji ke nama nuan Tuhan Yesus. Sekali baru Tuhan kami nyerahka gempuru kami pagi tu ngagai jari nuan. Dini-dini pun kami muji nuan Tuhan. Nuan bisi enggau kami Tuhan. Terima kasih Apai Allah Taala. Puji ke nama nuan di dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami udah besampi. Amin. Okey, sebedau kitai belagu puji enggau lagu sembah kitai pagi tu, aku deka macha ayat ke kitai. Jaku Tuhan pagi tu ke diambi uh, bacaan ayat pagi tu diambi ku ari Mazmur 47 ayat 6 ngagai 9. Aku macha ke kitai. Belagu muji Allah Taala, belagu muji Raja kitai. Allah Taala nya Raja ke semua dunya, puji Iya ngena lagu. Allah Taala duduk ba kerusi diraja Iya ti kudus. Iya merintah semua bansa. Bala orang ke merintah semua bansa begempuru enggau bala anembiak Allah Taala ke disembah Abraham. Laban Allah Taala bekuasa agi ari semua bala soldadu, nya alai Iya merintah semua. Amen. Okey. Aram menyadi kitai angkat nang ngira dini kita sama ada di rumah. Kitai muji Tuhan pagi tu. Kitai bebas muji Tuhan. Amen. Laban Iya raja ke semua dunya. Lalu Iya merintah semua bansa. Iya raja ti kudus serta Allah Taala ti bekuasa. Amen. Kitai belagu puji terima kasih. Puji terima kasih kami berikan nuan Tuhan. Laban nuan patut dipuji. Haleluya. Kami deka maju muji nama Tuhan. Haleluya. Puji terima kasih. Puji terima kasih kami berikan Tuhan Tuhan. Laban Tuhan patut dipuji. Kami deka maju muji nama Tuhan. Haleluya. Manjung meh haleluya. Manjung meh haleluya. Oh manjung meh haleluya. Haleluya. Panjung meh haleluya. Oh panjung meh haleluya. Haleluya. Panjung meh haleluya. Oh panjung haleluya. Haleluya. Hatiku amat gaga, hatiku amat gaga, gaga Tuhan Yesus. Tuhan selalu samaku. Oh, hatiku amat gaga, gaga Tuhan Yesus. Ku ngangkat jari kanan, ngangkat jari kananku, ngangkat jari kibaku, ku nyembah Kau penghabis hati. Ku rindu ke Tuhan Jesus, ku rindu ke Tuhan Yesus, Tegaya rindu ke aku, ku nyembah Tuhan sepanjang umurku. Hatiku amat gaga, gaga kau Tuhan Yesus. Tuhan selalu samaku. Oh, hatiku amat gaga, gaga kau Tuhan Yesus. Ku ngangkat jari kananku, ku ngangkat jari kananku, ku ngangkat jari kiriku, ku nyembah Kau penghabis hati. Ku rindu ke Tuhan Yesus, Tegaya rindu ke aku, ku nyembah Tuhan sepanjang umurku. Ku nyembah Tuhan, ku nyembah Tuhan sepanjang umurku. Ku nyembah Tuhan sepanjang umurku. Haleluya, haleluya. Beri puji ke Tuhan pagi tu. Amen. Haleluya. Tuhan kita ikat hati, lebat Tuhan selalu semak kita. Amen. Tuhan kita penuh ke pengerindu serta pengaga. Awak ke kita terus nyembah Tuhan kita sepanjang umur kita. Amen. Agi dekat muji Tuhan. Haleluya. Kita berlagu ku meri mulia kaya. Kaya ku beri puji kaya. Ku panjat terang bantu petang. Ku beri mulia kaya. Ku beri mulia kaya. Ku beri puji kaya. Setiap lagu aku mai mulia ke Raja. Semua bangsa kau mulia, ku berikan Tuhan. Semua puji kau sembah, hina ke Tuhan. Ku berpantun lagu puji nama Tuhan. Ku bertanda kau ngajak mesai ke Tuhan. Ku beri mulia kaya. Ku beri mulia kaya. Ku beri puji kaya. Ku baca terang, bahkan ku bentang. Ku beri mulia kaya. Ku beri puji kaya. Ku beri puji kaya. Tiap lagu aku sinamai mulia ke Raja. Semua bangsa Terima kasih Tuhan laban kami ngasai kuasa Tuhan Tuhan ti luar biasa. Kami ngasai ka kehadiran Nuan Tuhan enggau kami pagi tu Tuhan Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan. Tuhan kerinduan ati kami. Kami deka ngenang ngelantang ka ati Nuan Tuhan. Nuan udah ngayan ke pengerindu. Nuan udah ngayan ke pengasih Nuan ngagai kami. Nuan patut nerima mulia Tuhan pagi tu. Nuan patut nerima puji Tuhan pagi tu Tuhan Yesus ti pemadu tinggi. Kami enda ulih malas semua nya Tuhan. Semina kami nyerah ke pengidup kami Tuhan ngagai Nuan siku aja. Terima kasih Tuhan. Haleluya Tuhan. Oh, haleluya Tuhan. Allah ti meruan Apai ti mulia Kasih nuan besai Tuhan Nuan nyuman ke pengidupku Meh pengadangku Hidupku dalam Nuan Terima kasih Tuhan Menyelamat hidupku Enggau nama aku malas Semua pemanah Nuan Pengabis atiku nyembah Nuan Yesus Ku berterima kasih Ramaya Haleluya menyadi Puji nama Tuhan Nuan Allah ti meruan. sigi layak nerima setiap puji basa mulia Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Dalam kami nemu Tuhan. Dini-dini pun kami Tuhan Nuan bisi enggau kami Tuhan. Nuan enda kala ninggalka kami Tuhan. Terima kasih Apai Allah Taala Tuhan pagi tu. Kami deka ninga ajar jaku Nuan Tuhan. Tuhan sedia ke ati runding kami Tuhan. Sedia ke rohani kami Tuhan. Awakka kami Tuhan sedia awak nitihka Nuan. Awak kami Tuhan bisi pemereti ati lebuh kami belemati ke jaku Nuan Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan. Lalu berekat ke hamba Nuan Tuhan. Enti ke mai ajar jaku Nuan pagi tu Tuhan. Nuan mahu rapi ya Tuhan ngena kuasa Nuan Tuhan ti luar biasa. Awakka setiap suku kata, setiap perkataan ti keluar ari mulut ya Tuhan, nya ari Nuan siku aja Tuhan. Awakka nadai kuasa-kuasa kegelapan, nadai kuasa-kuasa sitan ti ka ngerampas jaku Nuan Tuhan ari kami Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan ti bisi kuasa-kuasa ti enda manah. Deka ngachau kami, deka ngerampas jaku nuan ari kami. Tuhan kami perintahkan di dalam nama Tuhan Jesus kami muru kuasa nya agi api neraka akan Tuhan. Kami nganchurka kuasa nya di dalam nama nuan Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan. Glory ke nama nuan Tuhan Yesus. Haleluya Yesus. Haleluya Yesus. Terpuji nama nuan. Di dalam nama Tuhan Jesus kami udah bersampi. Amen. Haleluya. Jadi nyerah ka awak tu ngagai menyadi kitai ke mai ajar jaku Tuhan pagi tu. Shalom. Selamat pagi menyadi dalam Tuhan Jesus. Nama berita kitai bai? Puji ke nama Tuhan, nyadi minggu tu kitai begulai baru. Taja pun penyekat-penyekat ulih kuasa-kuasa ke enda ditemu kitai. Enda ngasuh kitai begulai tapi ulih ga kitai begulai. Amen. Laban Tuhan tetap nyaga ngelindung kitai. Nya kebuah kitai sehari tu pun kitai sama-sama belajar, sama-sama begulai enggau pangan diri begempuru besampi lalu muji ngemesaika nama Tuhan. Nyadi pagi tu menyadi aku enggau kitai baru nyadi kitai ngingatka nitihka jadual chara gerija-gerija. Minggu tu meh kumbai orang Palm Sunday enda pia. Nyadi kitai pun enda ngereja nya tapi kitai nemu Nya enda udah dalam ati kitai, enda udah pengawa kitai ba gerija kitai. Nya alai enda lama da mega kitai deka ngintu hari Easter. Amen. Haleluya. Nyadi pagi tu menyadi sebedau kitai neruska uhh jaku ajar, jaku kunsi kitai pagi tu, aku dulu mega uhh macha ka kitai utai ti deka dipelajar kitai lagi kitai besampi ga. Nyadi jaku ke dibai aku pagi tu taja iya bedau bisi tajuk tang lagi kita sama nemu. Nyadi kitai meda ba bup kudus kitai diambi ku ari bup Matthew uhh bagi lapan ayat berengkah ari ayat 28 ngagai 34. Nyadi ba Bup Kudus kitai tu menyadi kitai meda tajuk iya, iya nya Jesus ngeraika dua iku orang ke dirasuk antu. Nyadi aku belabuh macha kita meda ba bup kita mega. Ba Bup Kudus ke baru tu eh. Nya ba lambar 13 ba bagian Matthew. Matthew 8 belabuh ari ayat 28 ngagai 34. Lebuh Jesus datai di menua Gadara, di seberai danau nya, dua iku lelaki ke dirasuk antu pansut ari pendam lalu mansang ngagai iya. Seduai tu mangah amat datai ke orang nyau nadai berani bejalai nengah jalai nya. Tekala nya seduai iya lalu merakka nyawa bejaku, Nama guna nuan enggau kami? Nuan Anak Allah Taala. Kati nuan deka kati nuan datai deka merinsaka kami sebedau maya ti patut? Maya 30, Nyadi enda jauh ari endur nya bisi raban babi benung makai lalu ku bala antu nya bejaku enggau ngagai Jesus, Enti nuan muru kami, awakka kami tama ngagai raban babi nya. Lalu ku iya bejaku ngagai sida, Mupuk meh kita. Sida mupuk lalu tama ngagai raban babi nya. Semua babi nya lalu belanda nurun tebiang, terjun ngagai danau, lalu mati lemas. Orang ke ngibun raban babi nya lalu rari, tama ngagai nengeri, lalu madahka semua utai nya. Enggau pasal utai ke udah nyadi ba orang ke dirasuk antu nya. Genap iku orang lalu pansut ari nengeri nya deka betemu enggau Jesus. Lalu lebuh sida meda iya, sida lalu minta iya mupuk ari menua sida. Amin. Nya bacha kitai menyadi keterubah iya kena aku mengkahka pelajar kitai pagi tu nyadi ditu kitai besampi dulu ga bedau kitai neruska pelajar kitai. Kitai mejamka mata, kitai sama besampi baru taja pun kitai udah besampi pagi tadi berengkah puji sembah semua kitai. Terima kasih Tuhan. Apai Allah Taala kami ti pemadu bekuasa, ti bempu semua mulia. Nuan ti dikelala kami nengah Jesus Kristus. Nyadi kami ngawa ke meneka nuan Apai. Baka ke di serega baka nya mega di dunya tu. Terima kasih ke manah nuan ke udah ah, meri semua pengerindu nuan. Pengasih nuan. Ke meruan berlama diberi nuan dalam pengidup kami. Sepanjai hari ke udah sampai ke bila-bila masa. Terima kasih mega ke pai ke pagi tu meri awak tu ke endur kami begulai baru muji ngemesai ke nama nuan. Nya kami besampi nyerah ka semua segala pengawa kami ari pun tadi sampai ke pengujung lagi. Lebih agi Tuhan Apai Jesus, Roh Kudus, kami nyerahka semua bala kami ke ngambi bagi pagi tu. Sida ke ngiring bala anak kami mai lagu sembah puji. Semua iya raban-raban kami ke bisi di gerija ditu. Kenya mega semua kami ke bisi di rumah mega Tuhan. Ke enda ulih datai tegal utai ke endang enda disadang tang kami nemu kami semua udah nerima Kemudah nemu utai utai tu tau nyadi dalam pengidup kami semua. Dini-dini endur kami, jaku nuan tetap kami di di dibai, tetap kami dikunsi. Nyadi apai pagi tu awakka kami diberkati semua, beri nuan penemu enggau penau awakka kami semua nemu meretika semua utai ke ka dipelajar kami pagi tu. Terima kasih ke semua utai ke udah diberi nuan ngagai kami. Nyadi pagi tu apai aku nyerahka semua jaku Ke diberi ku ngagai nuan eh ngagai bala kami ke ninga ditu di gerija semua ditu enggau raban kami ke ditu enggau raban kami ke di rumah dini endur mega. Awak ke nuan terus muka runding muka ati kami nelinga ke semua pengidup kami. Awak ke kami ulih nerima jaku nuan. Awak kami mereti ke semua utai ke ka dipelajar kami pagi tu. Terima kasih apai kami besampi pagi tu mega Ka bala kami ke ngetat ke diri di rumah dini endur ke ke enda endu entu dapat tauka lemi nuan ngering ke kami ke sakit nuan ngerai ke nama nama aja penusah penanggul kami nuan meh endur kami manggai ke laban nuan Allah Taala ti bempu semua kuasa enggau mulia bekuasa di atas segala kuasa di dunya tu. Terima kasih apai sekali baru ku nyerah ke semua utai tu lagi ngagai nuan awakka endur kami tu dijaga nuan Di rumah dini endur mega nuan endang selalu nyaga nyereta kami. Nyadi kami nadai takut ba kami nemu nuan besai kuasa ba segala kuasa. Terima kasih apai. Ku nyerahka semua sampi tu lalu minta ngagai nuan semina di dalam nama anak nuan Jesus Kristus. Tuhan ti nyadi Juruselamat sereta Penebus kami. Kita nyebut semua, Amen. Menyadi dalam Tuhan Jesus, pagi tu kitai meda utai ke udah dibacha kita tadi. Iya nya kitai ngenang kemaya hari tu kitai enda tau enda nemu bisi kuasa ka iblis enggau sitan. Pelaba ku kitai semu. Kitai nemu semua utai tu endang udah dipeda kitai. Nya alai kitai beratika utai ke deka dipelajar kitai tu iya nya kitai enda tau enda ngelala, enda tau enda nemu kuasa utai ke jai tu tang Allah Taala nganchur mutuska iya. Nya reti dalam pengidup kitai semua. Nya alai aku madahka reti jaku ke udah dibacha kitai ari bup Matthew tadi iya nya kuasa Iblis enggau kuasa Sitan dianchurka ulih kuasa mulia Allah Taala. Nyadika pengidup kitai semua, nyadika pengerai kitai semua, nyadika pengaga enggau pengelantang kitai ulih nerima berekat-berekat ari Tuhan tegal pengasih enggau pengerindu Iya ka kitai ti enda kala putus, ti nadai ulih banding kitai pemesai kuasa pengerindu Allah Taala ngagai kitai semua. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus ti kitai nemu sitan tu endang bisi. Kitai tu menyadi dalam Tuhan Jesus mensia nya dikumbai kitai makhluk orang ke pemadu lemah, orang ke pemadu lembut. Nya ke diserang tu eh sitan dulu laban iya nemu kitai tu endang alah laban iya ku iya. Tang kitai alai kitai kering laban kitai bisi apai kitai bisi pengering ba kitai ti diberi Allah Taala ti ngaga semua utai. Laban sitan lebih endang digaga Allah Taala mega. Tang iya ulih minta ngagai Allah Taala ka ngereja kitai ka uhh mediska kitai. Laban sitan tu ukai semina iya diau di utan din, ukai diau di kampung benung din, ukai diau di rimba din mung ku jaku kitai. Tang iya mega diau enggau kitai di nengeri ditu. Iya sebaka enggau kitai ninga ke jaku Tuhan. Lebuh iya ninga ke jaku Tuhan enggau kitai duduk begulai di gerija begitu, iya enchuri jaku nya ari pengidup kitai siku-siku ngambi kitai nya enda ingat ke nya agi. Ha? Nya enggau sitan enggau iblis nya alai kitai anang enda bejaga-jaga. Laban iya enda deka enchuri jaku Tuhan ti udah disimpan dalam pengidup kitai ngambi kitai tu tadi ah ulih dialahka iya. Nya alai kitai sebagai anak Tuhan tetap Enda ulih digaga iya baka nya laban Allah Taala kitai apai kitai tetap begulai enggau kitai. Nya alai dalam utai ke udah dibacha aku tadi kitai bisi chara kitai meda iya tu sebengkah pengawa pelayanan Tuhan Jesus empu apabila iya udah diberi kuasa. Kitai meda Tuhan Jesus pertama iya Tuhan Jesus tu Sitan endang bisi sereta enggau kuasa iya. Tuhan Jesus sendiri, Tuhan Jesus iya empu, endang terberubah iya pabila iya udah dibaptiska. Iya lalu diuji Sitan. Kita ulih meda utai tu cherita iya berengkah ba entang ba Matthew Matthew bagi 4 ayat ke-1. Dia Tuhan Jesus terberubah diuji iblis enggau Sitan. Nya alai kitai berati ke dalam Bup Kudus ti iya ke bendar pemayuh agi dalam pengawa Tuhan Jesus iya endang betunga enggau iblis enggau sitan. Mayuh kuasa udah dipeda iya, udah di depan enggau iya lebih agi kita meda Bisi mega dalam Markus lima ayat satu ngagai semilan, iya tadi pun lalu ngeraika orang mega. Sama cherita baka dalam tu tadi ku udah dibacha tu mega orang nya tadi dirasuk antu tang lalu diburu ka iya ngagai babi mega. Pentang uhh Markus lima ayat satu ngagai semilan nya di Gerasa. Sama mega roh sitan tadi diberi masuk babi lalu terjun ngagai ai lalu semua lemas magang. Nya alai ba entang tu udah bacha kita tadi ba gedara nya enda iya bekenya mega sitan di asuh masuk ngagai babi lalu terjun mega rari kena terus mati meh nya lebuh nya ti pulai ngagai uhh ai ngagai tasik sida iya lalu lemas. Nya pengawa Tuhan Jesus. Mayuh mega pekara ke dikereja Jesus dalam Markus tauka Mark semilan ayat 17 ngagai 29. Iya tadi mega ngelepaska anak orang ke dirasuk sitan mega. Lalu iya mega ngeraika orang nya tadi. Iya pun nikauka kuasa-kuasa nya sitan ngagai api enggau ai. Iya mega ngereja pengawa bukai ngasuh orang bisu bejaku, ngasuh orang enda bejalai tau bejalai. Semua pekara penyakit digeraika Jesus mega. Nya alai walaupun ke nya ngi Tuhan Jesus tang kitai beratika ngi murid-murid iya ga baka kitai tu lah ke udah nitihka Jesus. Sama-sama bisi pengalaman, sama-sama bisi pengawa muru antu. Kala kitai muru antu, kala kitai nguji muru antu maya kitai meda orang nya tauka kaban belayan kitai sakit ulih enda kitai muru. Diri jari kitai semua udah muru antu. Oh, bisi ke udah ti baka deh. Kita berati ke ditu murid Jesus kadang-kadang enda teburukan tu ke sida iya amat begulai dengan Jesus belama. Sida iya madah ku iya bentang Markus 9 ayat 17 hingga 29 tadi. Enda ulih dikeluar ke sida iya. Eh, eh bentang Luke 10 ayat 17 hingga 19. Murid-murid dia Enda tulih ke muru antu. Nama kebuah nya tadi dah nya kitai berati ke laban chara sitan tu tadi nemu endar ga. Baka ni kitai tu tadi muru sida iya tauka baka ni kitai tu tadi deka ngerari ke tang sida iya nemu putar utai nya. Nya alai kitai anang enda bejaga-jaga laban sitan kadang-kadang enda ulih muru kitai ga. Tang ulih kuasa Tuhan Jesus iya ulih. Nya alai Jesus bentang pekara ke lebih agi ari nya kitai beratika ba Matthew sepuluh ayat selapan iya nganjung orang 12 siku ngasuh sida nya muru antu. Nya alai iya mega ngasuh kitai tu menyadi dalam Tuhan Jesus ngereja pengawa nya di dunya tu. Nya tanggungjawab kitai orang Kristian ke bisi Kuasa diberi Tuhan tadi. Kitai enda tau enda nguji. Anang kitai enggai, anang kitai takut laban kitai nemu diri empu bisi confident munyi ku jaku maya hari tu muru utai ke jai baka nya ari kuasa-kuasa ba pengidup kitai. Kitai tetap ulih ngereja nya laban Tuhan Jesus tetap sereta enggau kitai. Nya alai dalam Bup Kudus Kuasa Iblis enggau Sitan tu tadi endang bisi. Lalu iya enda dikelala kitai dini endur iya. Ditu kitai enda meda iya. Tapi iya bisi enggau kitai pagi tu. Taja kitai nadai ngasai iya. Tang iya tetap ninga ke jaku Tuhan pagi tu. Iya kada enda pedih ati meda aku madah ku ke aku ke madah ke sida iya alah laban kuasa-kuasa ari serega. Nya endang iya amat. Taja iya bisi enggau kitai ditu, iya takut iya. Iya enda ulih ngerituk runding kitai pagi tu. Laban melikat endang bisi ba sida iya. Sida iya sebagai melikat ti beterang reti nya. Nya kuasa-kuasa uhh dalam sitan enggau iblis ba pengidup sida. Iya nyaruka diri bah. Iblis enggau Sitan tu. Tang bentang surat 2 Korintus 11 ayat 14. Nyaruk diri sida iya nyadi melikat. Pertama, kedua iya sida iya tu sebagai orang ti amat ganas ba pengidup kitai mensia. Nya alai anang enda meda, anang enda bejaga. Nya alai Rasul Petrus bentang 1 Petrus 5 ayat 8 Sida nya dikumbai baka singa, baka singa mangah, baka jelu mangah ke nerekam kitai. Nya iya chara kedua. Ketiga iya mega, iya tadi nguji kitai. Nyadi penguji dalam pengidup kitai mensia. Dalam jaku Melayu kumbai orang nyadi penggoda. Ngachau ngeregau pengidup kitai. Macam-macam sitan tu nemu nang ngeragu diri empu. Nyadi orang penipu. Becerita dalam Bup Kudus, Sitan Iblis penipu nyadi ular. Nipu ini aki kitai ke dulu rubah mensia ke di dunya tu. Kitai diatu. Taja kitai enda meda ular nya begulai enggau kitai, tang iya endang bisi deka nipu kitai. Mut mut nama nya mutar musinka penemu pengidup kitai ngasuh kitai enda ingatka utai ke manah. Kelalu ngereja utai ke enda manah nya chara Sitan nipu kitai. Baka ular ke nipu ini aki Adam enggau Hawa kitai. Iya nyadi penghalang. Iblis iya nyadi kuta penghalang nyekat semua pengawa kitai ti manah dalam pengidup kitai. Nagang kitai ngereja pengawa Tuhan. Nagang kitai muji ngemesai ngemuliaka nama Tuhan. Nya pengawa sitan enda iya nadai bisi pengawa ti manah. Enda kereja sitan tu enda deka ngereja kitai deka nyekat kitai ari kitai ke muji ngemesai ke Allah Taala. Nyadi iya peda kitai ti kitai macha ba bup kudus ba bup uhh pemandang kitai mayuh amat dia jelu-jelu tai ke disebut dia. Sida iya baka jelu meh sida iya. Sitan laban iya endang iya mangah. Sida iya tetap deka ngelaban kitai. Sida iya sanggup beperang laban kitai ke anak Tuhan tu. Nya alai kitai enda tau enda bejaga. Udah ku nyebut tadi, Iblis enggau Sitan tu baka singa ke lapar ka makai kitai. Iya mega bekuasa petara dunya. Nya Sitan kitai nya. Sitan kitai ke ngereja ka ngereja kitai. Nya alai kitai ke bedau ngelalu Tuhan tadi dikuasa iya. Laban iya ti endang bisi kuasa. Enda iya petara eh enda iya petara dunya tu. Nya Iblis enggau Sitan meh ke enda dipeda kitai. Iya sebagai penguasa di udara din utai ke enda dipeda kitai. Nya alai diatu kitai meda utai ke nyadi ba dunya serata dunya diatu. Enda ulih kelala kitai nama nama penyakit nya sebut kitai covid 19 aja tang ke sebenar ti nya meh kuasa-kuasa iblis enggau sitan ti pemadu iya besai kuasa ti enda tentu ulih dikira kitai hari ni penatai iya dini endur iya. Sampai kitai tu dasuh orang mempal mulut hidung kitai. Empa penyemak iya enggau kitai nya. Iblis enggau sitan nya. Semina kitai enda ulih negu iya tang kitai enda tau enda bejaga. Nya kebuah kitai menyadi dalam Tuhan Jesus enda tau enda bejaga ke utai ke dikereja sitan ba pengidup kitai. Dalam iblis enggau sitan tu Kitai mensia pun sama bisi deka ngereja pengawa ke baka sitan nya ti udah diambi iya dalam pengidup kitai tadi sama begulai enggau iya. Laban iya endang narit, iya endang ngiga raban endang ngiga bala iya sama-sama begulai enggau iya ngereja penyai. Nya alai dalam Bup Kudus kitai beratika ba bup Ulang Adat Taja tu becherita ke utai ke udah nyadi dulu kelia tang kitai berati ke jaku Tuhan dia ba Ulang Adat 18 berengkah ayat 9 ngagai 12 nya utai ke disebut kitai pengawa dikereja mensia tang nya tadi kereja mensia ke dibai sitan ke diiring oleh kuasa-kuasa iblis enggau sitan orang ke nyadi besihir ke orang orang ke beramal orang ke betenung orang ke nama nya uhh bemanang macam-macam dalam jaku melayu orang ke bementera orang ke beperamal. Nya tadi utai ke dikereja mensia nya. Hari ni nya tadi penatai nya ari kuasa iblis enggau sitan. Nya alai semua utai tu tadi menyadi dalam Tuhan Jesus ti kitai beratika semua utai tu tadi endang iya pengawa iblis enggau sitan ti chukup amat engka ngelaban nembiak Allah Taala. Lalu iya ti kumbai kitai di dunya tu ti nya meh pengawa ti uhh murtad ku orang. Ngelaban Allah Taala. Enggai meda kitai anak Allah Taala. Iya pun ngelaban Allah Taala empu. Nya alai ditu kitai berati nya alai kitai anang enda bejaga munyi ku aku. Taja kitai nyadi orang Kristian tang bisi kitai tadi ka ngereja pengawa ke disebut aku nya tadi bemanang. Bementera, beramal, utai ke beketu. Nya meh kebuah kitai enda tau bejaga laban taja kitai udah nyadi orang Kristian tang pengawa kitai tadi suah bendar ngelaban Allah Taala mega. Nya ke meri murtad ari Tuhan. Nya kitai enda tau nyaga diri empu ngambi ke iblis enggau sitan tadi enggau roh iya ti enda ulih ngachau ngeregau kitai laban Tuhan tu tetap deka ngelinyapka iya deka munaska kuasa-kuasa iblis ti ka ngeregau ngachau kitai ba muka dunya tu. Mua dunya tu. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus. Arap kitai semua bejaga ke utai tu ngambika kitai enda kena enggau kitai enda sama nyadi orang ke dibai sitan ngereja pengawa ke baka nya. Betul ke dulu nya batuk aku tu. Tengah udah meda aku dia bekuntau ditu. Iblis tu ngachau aku tu, ngachau aku tu enda tau bejaku agi. Nanggu ai dulu. Okey, bejugi. Puji ke nama Tuhan menyadi dalam Tuhan Jesus. Laban sitan tu ndai deka ngeregau ngachau kitai. Nya alai bejaga kitai. Nya alai Rasul Paulus ba bup 2 Korintus berengkah ayat 11 bentang 2 Korintus 2. Kita meda Chara-chara Iblis tu ngerasuk masuk ngagai pengidup kitai mensia. Dalam 2 Korintus 2 ayat ke-11, ku iya ditu, Lalu kitai ngereja nya ngambika kitai enda ulih ditipu Sitan laban kitai ukai enda nemu pelan iya. Kitai tu enda nemu mega pelan pelan Iblis. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Nya alai ba bacha tu tadi, taja iya enda panjai tu siti ayat. Iblis enggau Sitan tu amat-amat berusaha amat sida iya ngiga untung ne. Iblis tu ngiga untung maya kitai lelak, maya kitai besakit nengit, maya kitai lemi. Nya alai Rasul Petrus mega Madahka kitai Sitan tu enda iya amat munyi ke ba Bup Kudus ke dibacha kitai ba satu Petrus lima ayat lapan. Taja pia menyadi, enti kitai enda bejaga-jaga ari kuasa Iblis enggau Sitan tu, iya dapat iya ulih nguasa kitai, iya ulih nya bekereja ba pengidup kitai tadi nya meh kitai ti lalu nunda iya lalu nitih iya pengikut nyadi pengikut iya. Nya utai ke enda tunda jaga kitai. Laban iya ulih nguasa kitai enti kitai ti enda bejaga-jaga. Laban iya enda udah disebut baka jelu ke mangah. Selalu ngiga untung iya. Ngiga kesempatan ngereja kitai. Endang amat bendar dalam Bup Kudus tu. Sitan enggau Iblis tu enda iya chukup jai kereja iya. Sitan deka nguasa kitai enti kitai meri kesempatan ngagai iya. Anang kitai kitai selalu nitihka pengawa dunya tu arap-arap utai ti meda kitai enti orang berubat bala sida aaa manang bala sida beliau orang ke bedukun peda kitai utai nya nyata amat ne tau Ngasuh ati kitai tak lalu teputar lalu enda arap ke Tuhan agi, arap ke orang nya laban kitai udah meda pengawa ke dikereja orang nya tadi. Nya utai ke enda dasuh Allah Taala Apai kitai. Enti kitai meri kesempatan nya, kitai enti enda dapat kitai enda ulih dikereja iya nya alai kitai lalu nitih ke iya. Nya utai ke patut dijaga kitai ngagai kitai sama baka enggau uhh Iya mega nyadi baka enggau Sitan mega. Dalam nyadi dalam Tuhan Jesus, bisi orang dikena Sitan, dikena Tuhan. Munyi ko kitai tadi, munyi ko aku tadi, Tuhan ngena, Tuhan memakai orang nya. Tetapi Sitan ga ngena iya mega. Laban kitai tadi meri peluang Meda utai ke dikereja Sitan, kitai lalu ngaku, Oh amat nya nya. Apu manah endar pia. Betul amat ku kitai. Nya kitai lalu arap, nya kitai lalu dikena Sitan laban iya gaga meh iya. Sebab kitai enti nitihka penemu iya. Dalam Bup Kudus mayuh amat ditu kitai berati terus ubah orang ke ukai terubah orang ke enda iya ngelala peda ditemu kitai baka Judas. Enda nyadi murid Jesus. Tang nama kebuah iya tadi empu plan, empu pelan. Empu kuat empu nya nama nya daya kena nangkap Jesus. Ya, Judah nya anak murid iya. Kita berati. Nya lah cara sitan tadi ngerasuk orang ke lemi orang ke udah nitih ke iya. Mayuh cerita ba Bup Kudus tu. Kita meda bekenya mega Ananias enggau bini iya Safira mega. Kita macha sampai ke seduai tu tadi lalu mati. Laban nya meh ti nitihka pengawa sitan. Meli utai nyual ti tu. Bebula, bebula ke Allah Taala empu. Nya alai seduai lalu deka mati ke ga. Nya alai cherita tu ti meh Tuhan Jesus enda iya enda tau enda ditemu tua laban pengawa si iblis enggau sitan tu ukai semina deka ngereja kitai ngasuh kitai pedis merinsa aja tang ngasuh kitai parai ngasuh kitai mati. Mayuh cherita ti enda ulih sebut magang ditu baka Saul pedis ati ke uhh nama nya Raja Daud. Dia kitai beratika eh Daud nya meh tadi. Nya kebuah kitai enda tau enda meda diri empu meda kaban belayan kitai laban Pengidup kitai tu menyadi enda iya mensia. Enda iya ulih dititihka kitai ari teka menika kitai empu kadang-kadang. Nya alai iblis enggau sitan tu ulih nguasa kitai laban kitai nitihka pengidup dagin kitai, pengidup tubuh kitai. Nya endur iya ngambi ulih ba kitai mensia tu. Iya ulih nguasa kitai ti kitai enda sedarka kuasa Jesus. Kitai enda nemu Jesus tu bisi kuasa. Kitai enda ngemendar, kitai enda confident ba Tuhan kitai empu. Dia sitan ti akan churi kuasa ke ba kitai tadi. Lalu mindah ke iya, awak ke iya empu masuk ba kitai lalu kitai nyadi nitih ke penikup nitih ke iya tadi nyadi ke murid iblis enggau sitan tadi. Laban kitai enda arap ke Jesus tu tadi ulih ngereja kuasa sitan ke jai tadi. Ulih ngalah ke kuasa iblis enggau sitan ti jai tadi. Kitai enda confident ke Kristus laban kitai patut nemu nya menyadi Kristus meh endang Allah Taala empu ti ulih nguasa ti ulih mutuska ti ulih ngereja ti ulih matah ti ulih munas kuasa-kuasa iblis enggau sitan. Nyadi Jesus ti berati ba bup satu John tiga ayat ayat lapan iya udah nganchurka kuasa Iblis. Iya udah ngerusakka kuasa Iblis enggau Sitan. Nya alai dia kitai berati mayuh utai dikereja Jesus ba kuasa-kuasa Iblis enggau Sitan tu tadi ti ngasuh kitai ti tetap bulih pemenang. Kitai endang tetap ngalahka kuasa Iblis enggau Sitan. Ti kitai Meda diri empu nya tadi endang bisi kuasa Roh Kudus, kuasa Jesus, kuasa Allah Taala enggau dikena kitai dalam kitai idup tu tadi menyadi. Nya alai Sitan, Iblis endang tetap ulih nguasa kitai ti kitai enda nemu posisi kitai empu dalam Kristus. Laban pabila kitai udah nyadi orang Kristian menyadi dalam Tuhan Jesus, kitai nemu diri empu orang ke baru. Kitai nemu diri empu diberi kuasa dalam kemuliaan Tuhan. Nya alai kitai udah berengkah ari penyalah kitai, dosa kitai tadi. Tang kitai udah di idup ke baru. Kitai udah diampun ari dosa kitai. Kitai udah nyadi orang ke baru tadi bempu kuasa ke udah diberi Tuhan. Kitai enda tau enda ngena nya ngalahka semua kuasa-kuasa iblis enggau sitan, sitan ti deka ngachau pengidup kitai. Laban Jesus empu udah meri penuduk ngagai kitai sama enggau iya di serega din. Nya kebuah kitai tu ukai orang mensia ngapa pia aja tang kitai udah sama-sama nyadi nembiak Allah Taala. Nya alai kitai patut ngena kuasa ke diberi Allah Taala ngagai kitai tadi iya nya Jesus empu ke udah sama dalam pengidup kitai. Nya meh kena kitai nama tadi ngemunaska kuasa iblis enggau sitan tadi. Puji ke nama Tuhan nyadi dalam Tuhan Jesus pagi tu. Kita ulih belajar ari bup James. Kita meda kita macha dulu bup James eh, bagi empat ayat ketujuh munyi tu siti ayat tu. Nya alai ku ditu. nunduk ngagai Allah Taala. Laban meh Sitan ku ditu lalu iya deka rari ari kita. Nama reti nya tadi? Nya alai dalam ayat ba bacha kita pagi tu tadi kita meda siti chara tu kena kitai nyingkang ti perlu amat kena kitai ngelepaska diri ari jengkam ari genggam iblis enggau sitan tu. Nya alai ditu kitai meda ari taja ayat tu pandak tang kitai ulih becherita ke berapa chara aja. Pertama kitai enda tu enda nyedar diri empu sedar ke hal-hal nama utai ke tau nyadi nama nya jalai iblis ngagai kitai dalam pengidup kitai nyadi jambatan iya. Nya utai ke enda tu enda disedar tuo enda tu enda temu tuo. Tau ku iya ari nyin, tau ku iya ari nya, tau ku ari atas ari baruh. Tuo mesti ka nemu nya meh deh kena iblis enggau sitan tu. Ingat lebuh kitai mula-mula kelia diri empu le ngasai ke. Pabila kitai betubat ngesal ati kitai lalu nerima Jesus dalam pengidup kitai. Dia kitai tadi bulih kuasa. Apabila kitai tu udah nesal, kitai betubat, kitai lalu diterima Jesus nyadika anak Allah Taala. Nyadika pengikut, nyadika orang ke nitihka iya. Nya alai dalam pengidup dalam pengawa ke macam tu tadi menyadi dalam Tuhan Jesus, kitai enda tu enda nunduk. Nya ditu madah ke terang meri tu nunduk. Nama reti nunduk ngagai Allah Taala? Kitai besampi, kitai nyerah, kitai ngesal, kitai minta semua utai kitai ngagai Tuhan aja meh kitai nyungkur diri ba mua Iya, ngemaruhka diri ba mua Allah Taala kitai. Baka kitai ke di gerija, baka kitai ke begempuru pagi tu, kitai datai ngagai penuduk Tuhan. Enggau sampi kitai ngemaruhka diri ngagai Tuhan, madahka utai ke kedeka kitai, madahka semua utai ke penusah kitai ngagai Iya. Lebuh kitai nemu Iya bekuasa ba semua kuasa. Nya lebuh bala kitai nunduk ngagai Tuhan dalam sampi kitai, dalam gerija kitai, dalam bilik kitai, ruang bilik kitai, rumah tangga kitai, Tuhan endang tetap ninga ke Iya. Laban Iya endang bisi ba enggau kitai dini-dini endur kitai. Nya utai deka ingat kitai menyadi dalam tuju nya alai. Lebuh kitai nunduk ka Allah Taala, Iya merika kitai kuasa. Apabila kitai ngena kuasa ke diberi Tuhan nya, Iblis enggau Sitan terus rari. Nya alai dalam nama Jesus aja disebut kitai, Iblis enggau Sitan udah rari. Amen nya menyadi? Ha, amen. Nya meh chara kitai. Ke enda tunda ditemu kitai enda tersedar-sedar ke tua laban semina siti nya aja mega pun kitai nemu iya, kitai tetap udah bulih pemenang. Nya alai, dalam kita ke nunduk ke Tuhan, nunduk ke Allah Taala, dia kitai minta Roh Kudus nguasa pengidup kitai. Nya alai kitai lalu di diiring, diibun, dijaga, dibimbing iya, diajar iya chara kitai ngelaban iblis enggau sitan. Nya alai tu meh chara kitai menyadi Lebuh kitai hari terus berubah kitai nyadi orang Kristian, kitai udah diberesi terus. Kitai udah diampun dosa kitai. Kitai udah nyadi orang ti tuchi. Nya kebuah kitai ulih minta, ulih nunduk ngagai Tuhan. Laban kitai udah nyadi sebilik enggau Allah Taala kitai. Nya perkara pertama kitai kena tunda enda tunda temu ketua. Nya alai kedua iya. Enda tunda nentuka sikap kitai enggau amat-amat tegas. Tu lalu utai ke enda tau dikereja kitai bemain-main. Laban pengawa kitai ke nyadi anak anak Allah Taala nyadi orang kitai tu enda ulih deh main ke tua. Laban mimit tua silap tadi tua lalu teterap. Mimit tua bekompromi tua tadi lalu enggau. Tua tadi lalu labuh lalu rebah. Nya alai kitai harus Tunduk, aku jaku tu tadi, tunduk ngagai peneka Allah Taala kitai. Ba bup James tu tadi, nunduk ngagai Allah Taala. Nya alai kitai harus tulak semua tawar-tawar utai ke ka diberi iya baka promosi-promosi sitan ke kitai meka maya hari tu ba Facebook kitai. Maya enda tawaran orang utai ke utai ke tu mudah rega tu nya kasut baju tanchut mudah magang tawar dia. Kenya meh iblis tu nama utai ngagai kitai ngambika kitai tu deh nitihka runding iya. Anang nitihka tawar nya. Amen. Anang nitihka iya. Tang titihka utai ke diajar ba Bup Kudus tu tadi. Inya kitai nunduk ngagai Allah Taala. Kedua, ketiga iya, kitai enda tau enda ngetak putuska semua utai ke patut ditemu tua nya baka pintu endur iya masuk, jendela endur iya masuk, ruang endur iya masuk, tangga endur iya niki anang neju utai nya ngagai sitan. Laban taja kitai iya bukan endur bukai tu iya ulih tapi kitai nemu ti rumah kitai bisi tangga bisi pintu bisi jendela nya tutup magai nya anang ngasuh sitan masuk dia. Nya alai utai ke beketu tadi menyadi reti iya ke bendar tadi amat kitai nutup utai tu tadi laban kitai tu mayuh ngembuan utai di bilik kitai di penaik kitai enti kitai orang naya Orang pemisi, kitai ulih ngambi tu ngambi nya. Lebih agi dia tu kitai beratika. Kitai ke enda ditemu kitai chara kitai meda utai tu tadi nyadika pintu masuk iblis nya lebih agi kitai bempu ke utai ke dikerinduka sitan baka engkeramba sema jaku nya. Berhala ku orang sitan enggai enda enggai enda meda utai nya baka kitai ngembuan salah maya jaku agi ngembuan sakang. Laban ko kitai sakang tu manah ga laban iya nadai jai jai. Aa nya endo sitan masuk ga kitai nya. Mayuh kitai Iban jaku ku udah nyadi orang Kristian. Nama meh muai sakang ukai nya ngachau nya. Nya manah nya pia. Nya utai ke nyadi endur sitan diau begulai enggau kitai. Anang kitai arap ke diri nyadi orang Kristian ti amat amat deka Nyadi orang Kristian tak kitai enti bemain enggau pengawa diri empu baka nya, dia endur Sitan ngulihka kitai. Nya dikumbai orang Sitan ulih nganchurka kitai ba kuasa-kuasa engkeramba tauka baka nya. Berhala ku jaku Melayu. Nya alai anang ngembuan utai nya agi, anchurka iya, putuska iya. Nya alai jaku Bup Kudus tu tadi enggau singkat ngajar kitai ba Mark semilan ayat 43. Ngagai 47. Ti jari kanan tu mai enda bedosa, buai ku iya. Kaki baka nya ti mai kita bedosa, ketak. Mata ti mai kita bedosa, keruk. Baka ni ku utai nya. Nama reti nya ba kitai ni kitai nya tadi jari kitai tunda iya amat sepiak tu tadi. Tapi jari tu enggai entu sepiak ti kitai ke ngereja utai enda manah. Mesti ka enggau kaki kiba tu tadi. Bekeni nya nadai jari agi kitai tetak kitai ne. Kenya mega kaki kitai ti kitai nyingkang siti tetap ga sepiak tu enggau nyingkang. Mai kitai bedosa ngagai endur kitai ke bedosa nya tadi ketak ga barang dini ku kitai ke ke enggau kitai bejalai deh. Tang reti menyadi ke bendar tadi kitai enda tau enda nyingkir ke utai tu. Muai semua utai tu. Utai ke disebut ku nya tadi. Putus ke segala-gala hal ke nyadi pintu, ke nyadi ruang, nyadi jematan, nyadi tangga iblis ka enggau kitai. Anang ngasuh iya masuk sekali. Putus ke. Nya ku reti nya tadi. Nya alai laban nya utai nya tadi taja iya meda kitai enda manah nya ku kitai tang sebenar nya. Nya ti endur iya ngereja kitai. Kelimpah ari nya tadi kedua ketiga. Singkang kitai enda tau enda mega diatu enda nitihka ajar kitai ba Bup Kudus. Nama nya ngeregang isi dagin kitai ti sama enggau Jesus. Keinginan kitai, peneka kitai. Pengingin kitai mensia tu mayuh. Kitai enggau meda tu enggau meda nya ti meda nya manah ka empu nya. Ti bisi duit beli. Macham-macham nya keinginan kitai tu tadi patut disalip kitai. Laban nya ngasuh pengidup kitai tu tadi deka bendar dikereja sitan laban kitai ti nitihka runding ati pengidup dunya kitai. Nya alai kitai menyadi enda tau enda bempu uhh kumpas ke orang chara pengidup kitai nyadika peduman kitai. Mika kitai tadi tau terus munyi ke bebup Roma diajar enam Roma 6:11 enggau bup Galatia 2 ayat 20 ngematika pengidup kitai ari dosa kitai. Idup kitai tadi enggau Kristus. Nya utai ke enda tau enda dikingat ketua laban dosa tu tau enda iya patut dikematika tang kitai kelalu idup enggau Jesus. Laban dosa kitai udah diampun. Kitai udah dilepas ari kuasa-kuasa iblis enggau sitan. Tang kitai udah idup begulai enggau Kristus dalam Roh Kudus Iya. Nya ngasuh kitai tadi menyadi ulih nyelesaika semua utai ke dikereja iblis enggau sitan ba kitai. Nya tiga keempat iya, kelima iya tadi nya keempat eh. Kelima iya kitai enda tau enda penting bendar dalam pengidup kitai ba bup James. Ari 14 enggau 16 selalu kitai nyebut tu maya kitai berati ke kitai sakit, kitai lembut, kitai lembau, kitai enda nyamai asai pedera renga. Enda tau enda begulai enggau pangan diri. Begempuru, berdoa, besampi ngereja utai tu ti nya enda iya pengawa kitai ke udah nyadi hamba Tuhan. Pengawa kitai ke udah nyadi sebilik enggau Allah Taala kitai. Kitai selalu nunduk ke iya, selalu bejaku enggau iya begulai enggau iya baka kitai ke bejaku enggau apai dunya kitai enggau indai dunya kitai. Iya meh begulai enggau kitai. Dini dini endur kitai iya endang enda kala ninggalka kitai laban iya apai Kitai ke bempu pengerindu ke nadai ulih banding. Nya tadi kitai meda chara kitai ngelepaska kitai ari sekeda kuasa-kuasa iblis enggau sitan. Nya alai bisi mega chara-chara kitai kena kitai tetap bulih pemenang. Anang kitai ngelaban iya aja, ngelepas iya aja. Tang kitai enda tau enda menang. Enti kitai enda menang iya gaga iya. Amen. Kitai menang laban kuasa iblis enggau sitan tu. Nadai ulih iya nguasa-nguasa kitai separuh-separuh. Tang kitai tetap menang. Nama menang tu menang lah. Munyi ku jaku kitai Iban, nama kitai nyebut agi idup agi ngelaban tu tetap menang tu. Amen. Kitai enggai alah. Nya alai kitai enggai alah laban iblis enggau sitan tu. Nya alai ba bup ti diajar Rasul Rasul Paul mega bup Epesus kitai. Kitai beratika bup Epesus uh, bagi keempat ayat berapa nya ka? Ayat 23. Ditu iya ngajar kitai ngambika kitai nemu nama utai ke patut dikena kitai, senyata kitai, kuasa kitai. Ku iya ditu Epesus 4 bagi ke 23. Ku iya ditu madah Lalu ngelakka runding enggau ati kita diubah nyadi baru. Taja nya singkat amat, tang reti nya tadi, runding pengidup ati kitai tadi enda tau enda dibaruka. Anang agi nyebut utai ke lama, anang agi malik belakang. Tinggalka. Nya alai, pengidup kitai ti nyadi orang suci munyi ku orang, pengidup kitai ti nyadi orang ti menang, pengidup kitai ti tetap menang enda ulih diuji-uji ke kuasa-kuasa ari iblis enggau sitan, tetap kitai iya tadi anang takut sekali laban Roh Kudus Nya meh ti bisi ba kitai menyadi dalam Tuhan Jesus ti pengabis iya besai kuasa besai agi ari semua segala kuasa ke di luar tu. Nya alai ba entang bup bukai mega kitai berati ba bup ba pengujung satu John Yohanes satu John 4 ayat 4 semua utai ke dikena kitai tadi perlu endar nyadika Perhati kitai. Nya utai kena tunda perhati kitai. Laban nya perengka, alat, senyata kena tua ngelaban kuasa-kuasa lalu mai kitai menang. Amen. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus ditu sekeda mega kena kitai ngelaban utai tu tadi. Iya nya keterubah iya kena kitai singkang kitai ngelaban tu ti kitai enda tunda nyebut baru ngemaruka pikir enggau runding kitai tu setiap saat. Ukai sehari tu aja, ukai diatu aja tang all the time siko orang putih. Tiap-tiap saat kitai tadi selalu. Dibaru ke kitai runding kitai laban Roh Kudus enggau runding kitai tu tadi nya meh tadi enda tau enda disesuaika enggau nama ku orang enda tau enda ditentuka nitihka peneka Apai kitai ti di serega. Nya meh munyi ke ba mentang Epesus empat ayat 23 tu. Nitihka peneka Allah Taala kitai. Kitai enda tunda bepikir berunding laban semua utai ke nyelamatka kitai menyadi nya meh endang utai ke udah disebut Allah Taala ba Bup Kudus lebih agi ba empu ba entang Bup Mazmur satu ayat kedua. Laban kitai nemu kitai mereti kitai digaga ati kitai udah diselamatka kitai nemu adat Allah Taala. Pengawa ke dikereja iya ngagai kitai ke diasuh iya laban adat Tuhan tu enda tau enda ditemu tua dalam pengidup kitai sebagai anak Tuhan. Nya alai jaku Tuhan nya ukai semina jaku ditulis ditu tang nya penemu iya empu, idea iya, runding Tuhan empu. Isi ati Allah Taala enggau isi kitai laban Allah Taala tu tadi enda iya nya meh roh Tuhan laban nya nya enda enggi iya dikena iya merintah dunya tu nitihka ba bup kudus laban pabila iya bejaku tadi firman jadi jaku nya endang iya empu ke bejaku tadi endang Allah Taala empu nya endang Jesus empu mega. Ari pelajar kitai bentang John satu ayat satu. Kitai macha bentang bup John nya. Terus rubah nya kitai enda tunda ngelala Apai kitai, Jesus Kristus. Tak bejaku meh iya ti iya empu meh ke bejaku nya tadi. Nya alai nya ku pengajar kitai enda tunda ditemu kitai. Satu kedua iya, kena kitai nyingkang kitai enda tunda nyerahka diri empu ngagai Tuhan. Enda ulih kitai kediri. Enda ulih kitai ngering ke diri empu, enda ulih kitai madah diri empu nemu. Tang kitai enda tau enda beserah. Pengawa beserah tu nya munyi kitai tadi nyebut nyebut kitai nunduk. Tang apabila kitai beserah tu tadi, baka ni chara kitai nyerah nya kitai enda tau enda beratika iya. Nya alai mayuh bendar kitai meda ditu. Kitai meda ke ujung ba Epesus enam ayat 18 tu. Ku iya ditu, besampi dalam roh. Tiap kali kita besampi ngena semua macham sampi enggau peminta. Nya alai seruran bejaga lalu majak besampika semua nembiak Tuhan. Penuh jaku nya tu ditu menyadi nadai chara bukai kitai. Nunduk nyerang ngagai Tuhan tak besampi meh tuai nya aja meh pauk. Kelimpah ari nya menyadi Tuhan Jesus kitai endang diajar endang diperansang macha ngunsi merundingka jaku Tuhan laban nya siti mega senyata kitai. Ari kitai ke ngena chara reaksyen tubuh kitai besampi gali betingkap betunggang lugit besampi baka ni aja chara tang kitai mega enda tau enda meda jaku Tuhan tu tadi siti meh nyadika perengka tua kelimpah ari tua ti besampi tadi. Nya enda tunda ditemu tua perengka tua ke amat amat berega mega laban jaku Tuhan tu siti nyadi senyata ke magi ati kitai. Baka ni ku nuan, nama utai ke kedeka nuan, nama tuju nuan, nama utai ke dipinta nuan. Kitai telalu nyebut ngagai Allah Taala ngagai Apai kitai. Nya kena tunda ditemu tua nama utai ke kedeka tua sehari tu, nama utai ka pengawa tua pegila. Nama kereja tua, nama pelan tua sepanjai taun tu, bulan tu, sehari tu, diatu. Nya enda tunda temu tua. Nya utai ke enda tunda dipadah tu ngagai Allah Taala Apai kitai. Laban Iya enda tunda nemu utai ke deka tua. Laban sebedau tua minta, Iya enda udah nemu dulu. Nya alai jaku Allah Taala tu tadi menyadi endang iya amat-amat siti perengka tua dalam pengidup tua. Endang iya amat munyi ke ba bentang bup Masmur satu ayat kedua nya, iya meri kitai pengaga, meri kitai ati ti lantang, ati ti senang, ati ti dalam damai sejahtera laban. Allah Taala jaku iya nya tadi adat iya udah temu tua magang. Nya alai adat Tuhan tu endang penting dalam pengidup kitai. Enda tau enda meri dalam jaku Melayu terap ke pengidup kitai tadi menyadi enda tau enda ingat kitai ngeregang diri empu iya nya keinginan tua enda iya penting nitihka bup Galatia dua ayat 20. Seterusnya menyadi ketiga iya singkang kitai enda tau enda Belaban. Anang surut tang betan ngelaban kuasa penguji-penguji Iblis dalam pengidup kitai. Laban kitai enda tau enda nemu, kitai enda tau enda meda Iblis tu enda iya ka amat nguji kitai. Nya munyi ke ba entang bup James empat ayat tujuh, Epesus enam ayat 11 ngagai 18 tu. Nya Enda tu enda nyadika sikap pantua nya. Ngambi ketua tadi tetap menang dalam perlawanan ngelaban Jesus. Lengkap ke senyata tua. Pegai magang-magang setia. Get ready ku orang pun. Ni iblis ni sitan. Kita tetap megai semua senjata kita kena kita ngelaban munas ngancur ke kuasa-kuasa iblis ti deka ngidup deka ngachau ngeruga pengidup kitai. Nya alai dalam pengawa kitai ke belaban enggau Iblis enggau Sitan tadi enda tau enda ukai kitai aja ka. Bisi ga penimpang kitai ti kitai nya siku aja enda ulih. Mun kitai beperang enda kita beperang siku. Iblis iya siku aja iya beperang ngelaban kitai mayuh. Ulih iya. Tang laban kitai tadi mayuh, laban kitai bisi kuasa besai agi ari iya, iya enda ulih ngelaban kitai. Amen. Nya alai kitai enda tu enda sama enggau sama enggau kitai sama-sama begulai, begempung, beserakup. Kitai ngelaban iblis enggau sitan tu. Nya endang pengawa kitai bersekutu dalam jaku enggau sama-sama orang percaya. Amen. Nya pengawa kitai tadi tetap enda ulih alahka iblis enggau sitan. Tang kitai tetap menang laban kitai begempung, kitai sejati, kitai bersekutu, kitai menasihati, kitai berunding, kitai begempung, kitai sama-sama nemu utai ke manah dikereja. Ni kena kitai ngelaban kuasa iblis enggau sitan, kitai tetap menang. Siapa kitai ke lembut kitai menupang jari kitai. Kitai engkah ke jari kitai lalu berdoa nunduk ngagai Tuhan minta ngagai iya. Meri nama utai ke perlu diguna kitai dalam pengidup kitai. Ti iya sakit iya digeraika, ha, ti iya lembut iya keringka. Kenya ku reti nya tadi. Kitai endang tetap bulih menang ari kuasa kuasa Iblis enggau Sitan. Dalam menyadi dalam Tuhan Jesus pagi tu kena ku uh, nyimpul sekeda utai ke udah dipelajar kitai amat mayuh amat bentang pelajar kitai pagi tu tang kitai deka Meda utai ke patut agi dikereja kitai kena kitai meda utai ke patut ditemu tua kena tua ngelaban kuasa iblis dalam pengidup kitai. Jaga-jaga utai siti mega sebengkah agi kitai enda tunda kelimpah ari utai ke udah sebut ku tadi. Bentai 2 Korintus 4 3 ayat 4. Udah kita macha nya tadi. 2 Korintus 4 ayat 3 enggau 4 ku ditu. Lalu enti sema berita manah nya dipampul, ha? Ya semina dipampul ati ari orang ke tesat. Ayat keempat, ba perkara nya, Petara dunya udah mampul runding orang ke enda arap, kena nagang sida meda penampak berita manah pasal mulia Kristus ke sebaka gamal enggau Allah Taala. Ha? Nya chara sitan nya. Sitan dunya tu. Iya deka mampulka. Keni ku pampul tu? Ti ida pampul nyawa kitai enda enda ngatuk pampul kitai mah diatu neh. Mampul ari kuasa-kuasa ke enda dipeda tu ngambika enda masuk ba tubuh pengidup kitai. Nya tu pengawa sitan enggau iblis tu. Orang ke enda arap ke Allah Taala, orang ke enda arap ke Sembiang, orang ke enda enggai besembiang sema jaku lah. Bukai sema tu enda iya amat orang ke enda nya tadi mampul nyadi pemampul ke kitai ke, ke arap. Iya mampul, iya ngemuta ke mata kitai. Iya ngemuta ke pikir mensia. Iya ngemuta ke runding kitai menyadi. Ngambi kitai tu enda sama enggau Allah Taala. Enda arap ke Jesus. Nya alai ditu. Mayuh cherita tapi enda kitai ulih cherita ke nya chara mampul tadi laban mayuh bendar cherita ditu orang ke nama nya udah nama nya mungkir ari pengawa ke patut dikereja iya baka Samson ti kering nama kebuah Tuhan meri iya pengering udah nya iya lalu madah ke tu nya tu nya pabila buak iya dari guntin iya lalu nyadi lembut. Kenya mega Raja Sedekia. Nama pengujung tadi ba Samson tadi orang kena dia chungkil keruak mata. Raja Sedekia mega dia chungkil mata. Laban nya meh tadi laban pengelembut iya tadi. Laban pengidup iya tadi udah enda manah dalam pengidup iya nyadi raja. Ditangkap orang menua Babilon. Nyadi Prisoner of war ko orang. Iya lalu keluar orang mata. Nama pengujung kitai baka nya. Tu mayuh bercerita menyebut mencerita cerita bentang bup Penyanggup Lama. Ba bup Penghulu 16 ayat 21 pasal Samson. Ba bup Raja ba Penghulu 25 ayat 7. Ba Raja Sedekia ti kita macha. Dia kitai berati ke mende. Nya tadi nerang agi kitai. Dini-dini nya endur kitai. Mata kitai tu dikeruk orang dikeruk sitan. Keni ku ngagai mata kitai amat kitai nyengala enda dikeruk acara dunya tu. Tapi iya ngemuta ke runding kitai. Iya mampul tepeda kitai. Iya mampul runding kitai. Iblis tu mampul peneka ati kitai. Mampul semua pikir daya usaha kitai ke manah. Ngagai Tuhan. Sitan mutaka pikir kitai. Awakka kitai enda meda. Tang kitai mina meda utai ke dikereja iya tadi. Tegal dosa kitai. Nya alai kitai enggai baka nya. Laban apabila dosa tu dipeda kitai, dikereja kitai, nya meri mai kitai ngagai utai ke enda manah. Laban dosa tu deh mai kitai ngagai pemati. Ai mai ba tubuh kitai aja. Tang ba mati kitai kedua pun ti kitai enda diampun dosa, kitai mega pulai ke endur ke dikenggai ke kitai. Laban nya bisi upah magang. Nya alai penyalah kitai tu tadi nya mai mensia ngagai ngagai pemati. Terang disebut ba ajar kitai menta bup Pemandang 20 ayat 15. Satu kedua ya. Sitan endang ka ngemutaka runding kitai. Ari kitai ke diau damai sejahtera. Ari kitai ke diau lantang senang. Ari kitai ke diau enggau pangan diri rindu begulai enggau pangan diri dalam pengaga dalam sukacita kitai sebagai anak Tuhan. Iya ngeregau kitai mampu runding kitai mega. Nya alai tiap-tiap itu kita ti iku kitai ke udah nerima Jesus, ke udah nyadi anak Allah Taala ti nya utai ke deka dikereja Sitan. Kitai enda tuna bejaga dia laban kitai bisi pengelantang pengaga ba bala kitai ti udah nemu diri empu sebilik enggau Tuhan. Kitai udah nyadi mensia baru, kita udah bempu perangai baru, nyadi mensia baru. Kitai udah bempu utai ke manah. Ngerasa pemaik kitai damai sejahtera mih ku orang bentang bup John 14 ayat 27. Ngerasa lantang ati, senang ati diau enggau pangan diri, begulai enggau diri sama diri enggau orang bukai laban Kristus udah nelahka kitai tu nyadi anak Allah Taala. Pabila kitai bempu uhh pemaik enggau damai sejahtera baka nya dia kitai menyadi ulih ngereja pengawa Tuhan. Nitihka pengulih kitai empu, nya alai kitai enda tau enda meda ti ke bendar chunto kitai nyadi pelayanan Tuhan. Masmur 120 ayat ke satu ti muji Allah Taala, ngemesai ngemulia Allah Taala enggau ati ti lantang ati ti senang. Nya pengawa kitai taja kitai tadi enda ti kitai enda ulih dibuta ke iya mata. Kedua ketiga, dini endur Sitan mampu lagi? Munyi ke disebut bentang Bup Kudus tu tadi. Iya mampu runding pikir kitai enggau kuasa iya empu. Ba kuasa Injil. Nya alai Injil berita manah ka dipampul iya. Laban iya nemu Injil tu nya pengering ke ari Allah Taala. Pengering ari Allah Taala nya kuasa Allah Taala. Nya mih ke diajar Paul ba bup Roma satu ayat 16. Dia adalah kekuatan Allah kitai. Tang Iblis, Sitan ka mampulka nya. Ngambika mensia ke udah ninga tadi enda ulih ninga iya. Ngambika mensia deka meda iya enda ulih meda iya. Udah dipampul iya. Diatu kitai dipampul kitai wak ke penyakit ulih masuk kitai laban kitai bepampul ngena pemampul ke diberi Tuhan eh diberi perintah ngagai kitai. Tang kitai diatu diberi Tuhan pemampul ti chukup laban Iblis. Tadi mampul kitai runding kitai tadi ngena kuasa-kuasa iya. Ngambika semua utai ke didinga kitai ari berita berita manah tadi enda datai ba pikir enggau runding kitai. Nya menyadi dalam Tuhan Jesus kitai enda tau enda meda kena kitai Injil kena kitai firman Tuhan kena kitai jaku Tuhan ngambika kitai ulih nama nya ngelepaska ngelepaska nganchurka utai kena manah pampul iblis tu ngambika orang ti di pampul iya ti dilepaska lalu iya nya tadi bebas. Ti iya sakit iya digeraika. Ti iya lembut iya dikeringka. Laban jaku Tuhan tadi ngelepaska ari pampul ke ninga jaku Tuhan tadi. Ngeraika orang sakit laban Injil berita manah tu nya meh sumbar-sumbar ari Kristus empu. Tiga keempat menyadi Tuhan Jesus, Sitan ngerebuk ka muta muta pikir enggau runding mensia tu. Ngagai utai siti ke diberi Allah Taala ngagai kitai nya pengasih Iya. Pengerindu Tuhan. Pemanah Tuhan enggau kitai ka dipampul sitan ke nya. Tang Allah Taala tu chukup enda rindu ke pengawa sida iya. Nya alai kitai ke bedosa, kitai ke di kitai ke bepenyalah tu Ukai kitai ke dibenci, ukai kitai ke enda kerindu ke Tuhan tang Tuhan tu enda rindu ke dosa kitai nya. Tang Iya kasih ke kitai. Iya rindu ke kitai ti bedosa. Nya alai pengawa tu tadi amat kitai semina kitai meda nya tadi munyi ke jaku kitai dalam kitai bicara kitai bejaku begitu tang kitai meda utai tu udah dikereja Yesus Kristus ba pemati iya. Dikayu rega Jesus mati nya siti tanda, siti bukti ke enda ulih diseliah, bukti ke enda ulih di nama disangkal kitai iya nya pengerindu Tuhan ke kitai. Walaupun kitai tu deh orang ti bedosa, tapi Tuhan tetap rindu ke kitai. Iya nadai milih sapa-sapa. Pengerindu Allah Taala tu nadai ulih atasi bagi kitai. Iya endang Tuhan ti bempu pengerindu laban nya Iya Allah Taala. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus nya meh chara kitai nemu maka pagi tu mayuh bendar utai kitai disebut tapi enda mayuh mayuh utai bukai ke disebut tang awak ke nya naka tu dulu pagi tu kitai meda chara sitan nguji kitai munuh kitai Ngempul kitai, ngereja kitai, ukai semina nguji, tang iya baka jelu ke singa ke mangah deka nyengkam kitai. Nama nya ka nekam kitai deka munuh kitai tang kitai enda ulih laban kitai diberi kuasa, kitai udah nyadi anak Allah Taala, kitai bisi kuasa ke lebih ari kuasa iblis enggau sitan di dunya tu. Amen. Nya enda enda temu tuan menyadi Tuhan Jesus. Nya alai pengujung iya. Pagi tu, aku enda nyebut siti ke siti semua iya tang Iblis enggau Sitan tu udah diberi penghukuman. Udah diberi nasib munyi ku kitai. Dini endur nasib sida iya? Semua sida iya kena buai ari serega. Sida iya semua kena buai ari atas nyin ke dunya luar tu, ke neraka. Nadai pendiau agi. Nya meh pengujung nasib Iblis enggau Sitan enggau semua pengikut-pengikut iya. Semua dibuai magang ari serega, pulai ngagai neraka, pulai ngagai dunya luar tu, pulai ngagai dunya iya empu. Nya chara Apai Allah Taala kitai meri ukum ngagai ngagai bala orang ke Nyadi Iblis enggau Sitan tu tadi. Nya alai Iblis diukum selama-lama iya. Kitai diidup nyadi anak Tuhan sama-lama iya. Tang Iblis dibuai diukum selama-lama iya ke neraka. Bentang Bup Pemandang 20 ayat 10. Ukai semina Iblis diukum tetapi semua orang ke nitihka iya. Semua orang ke enggau iya. Semua orang ke ngereja utai kena manah di dunya tu sama-sama nitihka Iblis enggau Sitan dibuai ke neraka, dibuai ke dunya luar. Amen. Haleluya. Nyadi kitai menyadi sebedau kitai aku ninggalka jaku Tuhan mai kitai besampi dulu pagi tu. Ka utai ke udah di dinga tua aku minta ampun nyangka nya enda chukup semua utai ke patut di ditemu tua cherita pasal Iblis enggau Sitan deka ngeregau pengidup kitai mensia. Nyadi pagi tu kitai besampi nyadi aku mai kitai sama-sama besampi pagi tu. Sama-sama kitai mejam ke mata. Aku ngarap ke kitai dari rumah mega ti bisi enggau pagi tu tai ke dini endur kita menyadi dalam Tuhan Jesus. Ba endur kita kereja kita sama menuntun online. Kita sampi dulu ngarap ke kitai ulih mereti sekeda ari chara-chara kitai nemu baka ni ku sitan iblis ngereja kitai lalu baka ni ku kitai bempu tanggungjawab bejaga. Bukai bejaga ke diri empu tang bejaga ke semua, bejaga ke diri sebilik, bejaga ke anak buah kitai semua, bejaga ke gerija kitai, bejaga ke menua enggau bansa kitai. Aram kitai besampi. Terima kasih Apai Allah Taala pagi tu ke jaku ajar nuan. Kami semina udah nerima berekat ari nuan. Berekat kami udah diajar, berekat kami udah nemu chara, berekat kami udah nemu senyata ke diberi nuan. Chara kami ngena iya, chara kami nguna iya. Menua utai ke patut dikereja kami nitihka peneka nuan. Apai, nuan udah nyaga udah ngelindung kami, rumah tangga kami, semua raban-raban kami. Dini-dini endur kami, ni endur kami diau, endur kami berada. Bala menyadi kami ke di rumah, bala anak kami ke belajar di rumah tauka di sekula ke, di universiti ke dini endur iya belajar. Semua bala menyadi kami ti gawa di laut, di darat, dini-dini endur menua sida iya. Kami besampi apai wak ke iblis enggau sitan enda ulih ngeruga, enda ulih ngereja, enda ulih nguji bala-bala kami menyadi kami ke dini endur kami diau. Sehari tu ke dini selama iya, Nuan endang tetap ngibun nyaga kami. Lebih agi Apai, kami besampi ngagai Nuan pagi tu. Kami minta penyaga ari Nuan laban semua kami udah diserah ngagai Nuan magang. Ngambika kami dilindung Nuan ari kuasa-kuasa penyakit, kuasa-kuasa Iblis enggau Sitan, lebih agi penyakit ke enda dikelala kami covid 19. Apai, Kami nemu kami udah confident nyiku orang. Kami udah nemu kami udah tetap nitihka ajar nuan. Kami udah tetap nitihka utai ke diajar nuan. Baka ni kami bejaga. Baka ni kami nemu ngasuh kami mai pemenang ngelaban semua kuasa-kuasa ke jai tu. Nya alai Apai, awakka ka darah suci Anak Nuan, Jesus Kristus dikai urga nya, dipechik nuan, disuntik nuan dalam semua kami ke arap. Ni ni endur kami. Awakka kami tetap teguh di kuta Nuan oleh kuasa Roh Kudus Nuan, oleh kuasa darah suci Anak Nuan Jesus Kristus. Ngasuh kami bulih pemenang lalu ngeruntuh ngancurka kuasa-kuasa iblis enggau sitan apa saja bansa iya. Kubit ke, kubat ke nama ke, kami tetap menang laban iya. Terima kasih Apai pagi tu. Kami besampi Tuhan awakka kami diberkat nuan lebih agi bala menyadi kami ke idah enggau sama-sama pagi tu enggau bala kami ke di di empuru ditu pagi tu di gerija tu tauka dini endur di rumah di dini di endur kami nemu nuan dah udah tetap sama enggau kami. Nya alai sami kami semua udah berkat nuan. Apai kami besampi awakka bala anak nembiak kami sama-sama pagi tu enggau muji ngemesai ke nuan bulih berkat Pemadu iya. Semua kami, dini endur kami bejalai, endur kami mindah, nuan tetap begulai enggau kami. Nadai utai ulih ngachau kami. Iblis enggau Sitan udah alah. Iblis enggau Sitan udah dianchurka, udah diputuska di dalam nama Jesus. Terima kasih Tuhan. Kami besampi laban nuan udah tetap meri pengasih pengerindu nuan belama-lama iya ngagai semua kami. Terima kasih Apai. Puji ke nama nuan, mulia ke nama nuan. Tu meh sampi kami, nya alai kami minta semua tu semina di dalam anak nama anak nuan Jesus Kristus Tuhan ti nyadi Juruselamat kami. Kitai nyebut semua, Amen. Tiap jari.